tornarem al Ruiz Gil y... Volveremos a recogeros del autobús. Volveremos a hacer manualidades. Volveremos a querernos. Y volveremos a escribir. Tornarem a ser artistes. Tornarem a passejar per la platja. Tornarem a disfrutar dels companys. Volveremos a hacer puzzles. Volveremos al aula hogar. Tornarem a l'institut. Volveremos a jugar con la caja de los secretos. Tornarem a jugar en l'arena. Tornarem a menjar al menjador. Tornarem a pintar murals. Tornarem a sentir l'olor del mar. Tornarem a cridar nena. Tornarem a llegir. Tornarem a contar contes. També tornarem a gaudir d'activitats sensorials. Tornarem a fer números. Volveremos a pintar cuadros. Tornarem a donar alegria. Tornarem a fer esports junts. Tornarem a celebrar carnestoltes. Tornarem a agafar la tablet. I tornarem a dir bon dia. Tornarem a obrir la reprografia. Volveremos a hacer carreras de carros. Volveremos a salir al patio. I tornarem a passar per les classes. Tornarem a fer les festes de la tardor. Volveremos a cantar en el coro. Volveremos a disfrutar del cumpleaños de los amigos. Volveremos a reírnos juntos. Tornarem al hoquei. Tornarem a passar-ho bé. Tornarem a preparar els nostres esmorzars. Allà va. Tornarem a anar. Volveremos a ir a PortAventura. Volveremos a ir a PortAventura. Tornarem a ballar. Volveremos a practicar logopedia. Tornarem a travessar el patí. Tornarem a l'hort. I tornarem a fer el reciclatge. Tornarem a agafar el telèfon. Tornarem a fer teatre. Volveremos a hacer fallas. Y volveremos a aprender todos juntos. Tornarem a jugar fent exercici. Tornarem a reunir-nos amb les famílies. Tornarem a estar tots i totes junts de nou. Y cuando volvamos, Nos lavaremos más las manos.
Mantindrem la distància. Però sobretot tornarem a posar vida. A la nostra escola. El Ruiz Jiménez.